vahel on niimoodi, et istud peale väsitavat tööpäeva näiteks kodus kamina ees, lõke praksub ja kõht on tühi ja üldse süüa ei jaksa või ei viitsi teha. Tehnoloogia tuleb siin aga appi ja selleks on mõeldud väga kasulikud, kiired, kavalad ja soodsad teenused välja. Ja üks sellistest on näiteks meie nutitelefonides olev foodhunt.ee. Ma olen Foodhunti asutajad palunud Digitarga stuudiosse. Tere Jost Sisask ja Raigo Siitam. Tervist. No toidu kuller teenuse loomine on ju natukene nagu jalgratta leiutamine. Seda on ennegi tehtud. On nii? On. Millest teie oma teenuse Foodhunti loomisel lähtusite ja miks oli vaja veel ühte toidu kojutoomise teenust? No, põhiline mõte oli ikkagi see, et luua teenus, mis oleks läbipaistvam ja kiirem kui tänasel hetkel turul olevad pakkujad. Et see on tegelikult see, millest me lähtusime. Ja omast kogemusest lihtsalt selline frustratsioon tuli peale, kui sa pidevalt pidid istuma ootama, kus sa toit on ja mõtlema, et millal ta ükskord sinu juurde jõuab. Ja lubati mingisuguseid x aegu, aga siis tuli see hoopis 2x aja pärast. No kui tihti te ise oma elurütmi juures olete sunnitud toitu tellima selle asemel, et kas välja sööma minna või ise teha? Ütleme nii, et viimasel ajal, kui on nüüd enda süsteem, siis järjest tihedamini. Täpselt nii nagu Jost ütles, et just see sama, et saaks nagu lihtsalt kusagilt tellida toidu endale koju ja mitte olla siis nagu teadmatuses, et millal ta ükskord sinuni jõuab. Ütleme, väga paljud siuksed top restoranid on tegelikult ikkagi hõivatud tippaegadel ja telefoni teel see kätte saamine, restorit kätte saamine on suht võimatu. No, kes see üldse oskab enam telefoni kasutada, eks ju, kui meil nutiseadmed taskus on ja internet voogab. Teie olete ka teinud päris mõnusalt kasutatava responsive veebi, ehk ta kohandub vastavalt siis sellele nutiseadmele, mida sa kasutad. Mis need tehnoloogilised uuendused on, millele te tegelikult pidite mõtlema või milleta üldse ei oleks olnud mõtet teha ühte uut toidukojuloomise teenust? Ütleme, sõike kõige innovaatilised lahendused, mis on nagu meie süsteemi juures kasutusel, on kõigepealt, ütleme, kui teed külalisena tellimuse, siis see tellimus sellel hetkel, kui on sisestatud see kontrollkood, liigub automaatselt restorani. Ehk keegi kuhugi midagi helistama või meili kontrollima ei pea. Vahe inimesi nagu ei ole. Süsteem teeb töö ise ära. Just. Teine innovaatiline süsteem on nüüd see, et sel hetkel, kui kuller tegelikult restoranist lahkub, saab kasutaja või siis klient saab privaatse SMS-lingi, mille alusel ta näeb reaalajas, kus kohas see kuller on tema toiduga ja mitme minuti pärast ta kohal jõuab. No ikka tuleb ise järele proovida, kas teenus reaalselt toimib ka või mitte. Proovisin ja ma pean ütlema, et tõesti oli see kuidagi mugav ja rahustav vaadata sealt lingi pealt, et oho, et kuller päriselt ka liigub minu poole ja millal ta siis jõuab. Mis selle süsteemi taga tegelikult peitub, et mina seda kodus mugavalt jälgida saaks? Isene, sest see on meie partner, kellega me koostööd teeme, kes on selle süsteemi siis välja mõelnud. Ta ei ole mõeldud ainult siis nagu toidu veoks. Seda võib rakendada ükstapuha millisele süsteemile tegelikult, mis on seotud siis kuller teenusega. Äri huvides me jätaks aladuseks, mis see programm on. Selge, seda me teada ei saa. Aga igal juhul on see mugav ja väga rahustav kasutada. Tegelikult kogu see Foodhunti süsteem on meie enda loodud ja siis nii-öelda see trackimise ja logistikasüsteem on siis seostatud tänasel hetkel. No igasugune kuller teenuse või selliste
pakkide, ideede, kaupade vahetamine on ju praegu väga kuum teema. Kas kui me vaatame, et kui Uber hakkas kuusepuid ja vastlakukleid laiali jagama, siis loogiline oleks see, et Food Hunt hakkaks siis vastupidi tulevikus laiendama oma teenuste ahelate. Olete te selle roadmapi pidanud enda jaoks juba tänaseks läbi kaaluma? Tegelikult võime öelda, et tänasel hetkel ei ole meie jaoks ainult nüüd siis toidu, valmistoidu vedamine kliendile. Et meie lehel on tegelikult võimalus lisaks toidule ka tellida endale poest kõik vajamine toidu, toiduained. Igapäevased toiduained. Need, mis küll kappis vaja on. Nii et kui ma tahan ka piima saada hapukoort, siis tegelikult ma selle saan ka Food Huntist loodata. Mis järgmine samm või etapp on? Kuhu me liigume või mis on need arengusuunad? No, arengusuund tegelikult peamine on see, et kuna see programm ja süsteem on meie enda loodud, siis Food Hunti mõte ei ole üldse mitte jääda nii-öelda lokaalselt Eesti piiridesse, vaid me areneme ka välja. Me oleme juba tänasel hetkel nii-öelda koostöövalmiduses ühe Vahemere riigiga. Võib-olla sellest räägime siis, kui see asi nii-öelda lõplikult tehtud on ja mõte on ikkagi Food Hunt üle maailma viia. Kas see süsteem on nii kindlale vundamendile ehitatud, et ta sobib igasse kultuuriruumi, igasse keeleruumi? Absoluutselt, jah. Et teda saab mugandada kõikidesse vajaminevatesse vormidesse. No, kommunikatsioon ja partneritega suhtlemine on üks keerulisemaid logistilisi ettevõtmisi üldse selliste süsteemide juures. Ja teil on koostööpartnereid väga suur hulk. Nad kõik on omaette kindlasti nõudlikud, tahavad üht-teist saada. Palju selle süsteemi ülesehitamine üks vaimuenergiat võttis, et aru saada üldse, et kuidas see süsteem pädeks? See on selles suhtes tegelikult on nagu väga lihtne. Ideoloogiliselt on väga lihtne, et eks ikka juhtub sellised apsakaid, kus ei kontrollita, kus ei vaadata ja mingi tellimus pikemaks ajaks õhku, siis me helistame ja palume seda nagu kinnitada, et see ongi et see... Teil on mingi jälgimise süsteem, ja, ikka see juurus. Et me kogu aeg reaalajas näeme tegelikult, mis toimub meie süsteemis, milline restoran ei ole kinnitanud ja me kasutame nagu kahte tehnoloogiat. See on okei. Et meil on restoranides, paljudes restoranides on GSM printerid, mis kontrollivad iga 10 sekundi tagant tellimusi. Meie süsteemist on tellimusi. Ja nüüd uuemad süsteemid oleme viinud siis tahvlite peale. Tahvlite peale me oleme läinud selle pärast, et me näeme, et me saame sellel tahvlile ehitatud funksionaalselt tohutult juurde. Ehk ühel hetkel on see, kui restoran tühistab tellimuse, näiteks põhjuseks on, et toit on otsas, siis ta saab määrata, mis toit otsas on ja see läheb hetkel siis meie lehekülje peal automaatselt hüüumärgiga, et restoran andis, et see toit on otsas. Nii et reaalselt mina tarbijana hakkan ka nägema seda reaalset pilti olukorrast. Just. Väga mõistlik. Te olete teinud lisaks tavapärasele veebile mobiilidele, nutiseadmetele sobiva veebi ja arendate juba äppi ka. Kas äppi arendus sellise teenuse juures on paratamatus? Kindlasti. Tänases maailmas kindlasti, et kõigil praktiliselt on nutitelefonid isegi juba vanemas heas inimestel ja kasutatakse ju neid äppe. See on tulevik ja sellest ei... See on tänapäev ja see on tulevik ja sellest ei saa mööda. Väga meeldiv. Kas te olete tehnoloogiaettevõtte, olete te toiduettevõtte või logistikaettevõtte, kuidas te ennast nimetate? Toiduettevõtte oleme me suht so-so, et me tegelikult oleme pigem ikkagi tehnoloogia ja logistikaettevõtte, et toitumise ei või tee. Igal juhul meie jääme siin Bruksuva kaminatule paistel nüüd endale siis kellele sushit ja kellele sinu lemmiktoit on? No, mulle üldjuhul meeldivad igasugused sellised Hiina köögid ja sellised asjad. Ja ma saan erinevatest restoranidest ühe tellimuse raames ka. Seda veel ei saa? Ei. See on tulevik? Ei. Seda ei tule ka. Seda ei tule ka? Ei. Selleks peaks olema tehisintellekt, kes kontrolliks kogu aeg, mis toimub nii-öelda ühes restoranis, mis reaalne situatsioon seal on, kaua seal oota aeg on. Võib-olla
paarikümne aasta pärast äkki on see võimalik, kes teab. No selge, täna me sööme siis kõik sushit ja kui keegi tahab Food Hunti poistele siin välja pakkuda idee, kuidas erinevatest restoranidest korraga tellida, siis võtka ka ühendust. See on iks aga head isu. Aitäh! Aitäh! Aitäh.